Mark sut Kipana Thupha bung 2. Jesun langthipha aboldam. Chang 1. Ni ijat ham jouvin Capernaum a alut kit in ahile, in a aume ti akihesoh loi tan. Chang 2. Chuin mipi tamtah ahung khom un ahile, aumna dingu mun kotphung jeng jong aong tapon, aman amaho chu thu ahil tan ahi. Chang 3. Chuin langthi khat mi lin ajong un ahenga ahin puijui. Chang 4. Chuin mipi jeh a akom naiya ahung lut theilou jeh un, inchung chu aumna dontah a aphevang un, langthipa chu alupna pumin a-ang sunga aga khai lhasuh un ahile. Chang 5. Jesun atahsan jeh u chu amun, langthipa jah a chun, Chapa, nachonsetna ho kingaidam ahitai, ati. Chang 6. Ahinla danthusun ho phabep khat hia chu tou ahiuvin, hichepa hin ibola hitobang thu asei ham? Chang 7. Pathen taitom ahi. Khat Pathen tailou chonset koiham angaidam thei ding, tin alungthimin agel tauve. Chang 8. Chuin achuti gel u chu Jesun alungin ahepai jenin ajah uva, Ibola nalung uva hicheng chu nagel u ham? Chang 9. Langthipa jah a hi nachonsetna ho kingaidam ahitai, tile, Thouvin, nalupna kilah inlang lamjot in, ti hoijo baijom? Chang 10. Ahoi hita jongle, leiset chunga mihem chapan chonset ngaidamna thahat aneije, ti nahetna dingun, atin. 11. Langthipa jah a, Thouvin, nalupna kilah inlang na in a chetan, kati ahi, ati. 12. Chuin ama chu athoudoh in, alupna akilah in, japi mitmu tah chun achedoh tan. Chuphatnin ajapiuvin kidang asa lheh jengun, Hitobang himhim kamukha pouve, atiuvin Pathen avahchoi, avahchoi tauve. Jesun Levi akou. 13. Chuin apot kit in dillen panga achetai. Chuin mihonpi chu ahenga acheuvin ahile, aman thu ahile. 14. Chuin achena Alphaeus chapa Levi kaidonna muna atou amun, ajah a, Kanung hin juiyin, atile, ama akipatdoh in anung ajuitai. 15. Chutichun Levi in a ankong aumpet chun, kaidong ho le michonse ho tamtah in Jesu le aseijuite ho chengse chutoh ankong aumkhom un ahi. Ijeh inem itile amaho tamtah ahiuvin, ama nungjui cheh ahiuve. 16. Amaho Pharisee ho lah a danthu sun hon michonse ho le kaidong ho toh an aneh khom chu amu phat un, aseijuite jah a, Iti dana kaidong ho le michonse ho toh an aneh khom ham, atiuvin ahi. 17. Hichun Jesun ajatan, ajah uva, Atidam ten louthem angaipouve, adamlou ten bou angaiui. Michonphate kouva hung kahipoi, michonsete kouva hung joh kahibouve, ati. An ngol thudola Jesu adoh u. 18. Chule John seijuite le Pharisee hon an angol jiu ahin, mi ahungun Jesu jah a, I atile John seijuite le Pharisee hon an angol jiuva, nangma seijuiten an angol jilou ham, atiuve. 19. Chuin Jesun amaho jah a, Aloite chu moulang chun aumpi laisea an angol thei ngai um? Moulang chun aumpi laiseuva an ngol theilou ahiuve. 20. Amavang moulang chu akomuva kona kipuimang ni hunglhung ding ahi. Chuche nile an angol dingu ahi. 21. Koiman pon sopnem lou lai halin pon lui abeh ngaipoi, beh le abehna joh chun kai-et cheh jontin, athah joh chun alui chu akaiseh ding ahi. 22. Chule koiman lengpi twithah savun peng luiya akhum ngaipoi. Ichuti bol le alengpi twi chun asavun peng chu tumkeh intin, lengpi twi le savun peng akopma mang ding ahi. Lengpi twithah chu peng thah a akhum ji bouvui, ati. Cholngah nikhoa Seijui hon changvui asiu. 23. Chuin ahitin ahi, cholngah nin bulei lai ajot nin ahile, aseijui ten ache pumun changvui asih pan tauvin ahi. 24. Chuin Pharisee hon ajah uva, Vetan, ibola cholngah nia bol ngailou abol u ham, atiuvin ahi. 25. Jesun adonbut in, David le aloiho alhahsam uva agilkel pet uva chu i abol u nasimkhah hih um. 26. Abiathar thempu chungnung ahi laijin, Pathen ina alut in, thempu tailou adangin aneh ngailou vetsahna changlhah to chu anen, aloiho jong apen ahi, ati. 27. Chuin Jesun ajah uva, Cholngah ni chu mihem dinga kisem ahi, cholngah ni dinga mihem kisem joh ahipoi. 28. Chuti chu ahin, Mihem Chapa chu cholngah ni Pakai jong ahi, ati. Pathen in thutheng iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen.